Min nhiam mi go̱o̱rä bä lar ɛn dee Gua̱a̱ŋ community kɛɛliw. Dee la thank you. Kiɛn Nyaŋ. Ɛ yɛn do̱r mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. But ɛ yɛn do̱r mi tɔɔt mi tekɛ mercy. Ɛ yɛn do̱r mi tɔɔt mi liŋ rɔɔdɛ. Ɛ yɛn do̱r mi tɔɔt mi luäŋ rɔɔdɛ. Ɛn ni cieŋ kiɛn ni community. Ca gɔaa kɛɛliw la tiɛɛk ram kɛl dee wä cɛc. Ni mëë cä bɛ rɛydun ni kɛ 2014 till now. Tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ti la yɛn ka lät la ɣöö la yɛn a cuŋ kɛɛl yɛn diaal. Kä yɛn bä, la yɛ ram mi dɔ̱diɛn mi röl kɛ ɣöö ciek röl kɛɛliw la yɛn a nyuth ciaŋ. Kä yɛn nyiti amäni wuni, amäni di̱t. Ci lɔc cɛ tɛth kɛ yɛ. Ciaŋ nyuɔth cieŋ, ɛ ŋot ɛ ken gatdun kärɛ ben a ro̱l ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ good 5 years kɛ yɛ kɛɛl. Meeting ni diaal a ta̱a̱ rɛydɛ. Ji̱ America dee yio̱ thank you. Ga guaŋ America. Ga guaŋ Canada dee yio̱ thank you. Mëëdan kä Istanbul te dhol mi cualä gat dee tëë thi̱n. Dee yio̱ thank you dämandan mi ŋot thi̱n kiɛ ci wä wi̱c. Kä Australia kɛɛliw dee yio̱ thank you. A wä kä overseas bä, cɛ ben tuɔɔk bä la ɣöö ci kɔn diaal ci kɔn bä tek kɛ puɔrɛ mi te kɔn thi̱n. Wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱t dee yio̱ thank you. Ɛn ni mi lät yɛnɛ cien liaŋ ni yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn ciëndä kä cien liaŋ ni yɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä access kä yɛ. Dee yɛ liak kɛ thuɔ̱k tëë mi bumbum mi ci kɔn a la̱t ka gua̱a̱ŋ mi ci dee mëë ruëc. Mëë ci riɛk South Sudan ɛ cɛ tuɔɔk gaat kɔn kä Congo kɔn ben ni kɛ raar gaat ka gua̱a̱ŋ. Ɛ unity. Ɛ unity mëë lɛl mi ce̱tkɛ nɔmɔ mëëdan. Dee yi jiök thank you bä kɛ ɣöö ciaŋ ɛ kam responsibility mëëdan kä thilɛ cɔw kä thilɛ yɛ guic. Kä ca nhɔk kä bä la̱t la la̱t treasure. Kä ɛ ŋa̱th mi thilɛ trust cia dee lät kä ɣä. Cia ben cuŋ ŋä bä rɛy riɛk kä dämɛ cɛ bä tuɔɔk ɣöö ci nyimaar bɛ tɛth. Ga guaŋ te wi̱cɛ mɛ di jiök thank you. Wänä kä kua̱rkun. Kɔmɛ ruac kɛ gat kɔŋ. Di jiök bä ɛ ɣöö thank you. Ka ta̱a̱ can tekɛ kɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛmɛ. Even though ta̱a̱ kɛ good 5 years and 3 months today. Thilɛ mi ciaarä kɛ yɛ. But tha̱a̱ŋkun thilɛ ram mi cɛ thok dee cɛ liŋ. Ji̱n a kua lar ɣöö community cieŋ gɔaa la tiɛ kɛ nɛɛrɛ kiɛ ram kɛl la jäl kɛ ja̱lɛ. Lɔ cɛ tɛth kɛ yɛ cieŋ maarä. Ram mi ji̱ thi̱n. Ram mi ji̱ thi̱n ciaŋ dan te mi te yɛn thi̱n. Kɛ tëë ka̱ŋ mi la ka̱ŋ kɛ nuɔ̱ri la wa i̱ mi jiäk i̱ yäŋ wurkɛ. Cu rɔ mat kɔɔr. Yes. Ɛ diöt iŋɛ dan ina rɔ mat kɔɔr yäŋ nu. Ma te kɔn kä social media ti mi la kɔn anɛn. Ala gaat Africa ni kiɛ gaat bi lɛŋ kä America kä Canada kä gua. Mi cikɛ puɔl in nɛn weather ŋu tuɔɔkɔ. Ci ram kɛ ri̱i̱ŋ weather ken kɛ ni kɔn nɛn ma te kɔɔr bikɛ rɔ bar. Kɛ yɔ ba i̱ ben thiec i̱ ci ŋu nɛn. This time ban rɔ kua̱r man thi̱n. Ran rɔ mat kɔɔr ran mi wur. Di yi jiök Kuoth Nhial a yɛ puɔth ɛ kɛɛl. Mäni mɛ ci gatdun cɛ ben rɛy wec in gua̱a̱mɛ ŋot ɛ nyuuth yɛn a la ɣöö guic yɛn a thaman cu diɛɛr. La rɛ lät kɛ yɛ kɛɛl. Mi ci na lɔkin. Ɛŋa la lɔkin a cɛ gatdun jiök ɣöö wer kä ŋuŋɔ cɛ deny, cɛ decline. Kɛ rɛ go̱r, cä ŋot kɛ bä ta̱a̱ kä lany kɛ yɛ kɛɛl. Wi̱c gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Kɛ kɔr run da̱ŋ dhieec ti wut a päth an diɔ̱k. Ti kɛ ni ti guic jɛ la thuɔ̱k ɣöö ŋotɛ tha̱a̱ kä picture rɛy tëëkädun kä ram mi ci yɛ da̱a̱p gaat. Kä ram mi ci lät cɛ kɛ la̱t kɛ yɛ kɛɛl. Ti raan a nyuuth mi la̱t kɛ rɛy dhuaar. Kä tɛth lɔcdä bä ko̱o̱r raan mi ŋic kɛ ji̱. Ram mi ŋic ji̱ mɔ ciɛ duer kä jɛ. Ciɛ duer kä jɛ. Ba dee yi ŋic. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛt nyaaŋ. Ram mi jɛ thi̱n. Nyiti ɛ wä kä gaatdi. Dee wun mi duŋ di̱i̱t mi gua̱a̱th dee jiök thank you. Gat Gatluaŋ ni wäl kuan nyi cuɔl dee jiök thank you. Kɛ ta̱a̱ tëëk min ci nyuɔ̱th bä kɛ pek bär mɛ kɛɛliw. Ɛ mi ta̱a̱ tëëk, mi ta̱a̱ rek bä la ɣöö dee run dhieec dee kɛ luäŋ. Dee wä jɛ daa ɣöö ji̱ raan mi te kɔɔr kɛ naa. La tëëk mi dee wan rɛy dhuaar mɔ mi te tëë cɛ dee woc thi̱n. Tëëk dee cɛn dee miss. Gat Bol Jiök Cuɔ, rest in peace. Cɛn dee lar ɣöö mi nɛ mɛ cɛ dee tuɔɔk mi ci te tëëk dee tuɔɔk. But thank you kɛ ta̱a̱ dan ɛ ciaŋ ɛ lath kä community kɛ jɛ. Ti di ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Rɛy community kä ma yɛn ŋuɛn cɛ ca̱a̱ŋ kä walɛ ni gan kä. Di jiök thank you ci lɔc cɛ tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth kä diɛɛk wä jɛ bä, cɛ bian kä ruadä. Bi yɛ la thank you. Bi ka kɛn man in cia kuɛn rɛy dhuaarun. Kuɛn ɛ muc di̱i̱t. Kä ji̱n cieŋ mi ca i̱ kuɛn nööŋ ji̱ rɛy dhuaar mɔ wä tëël dhuaar mi bi wä la̱t. Mi tëë mi gua̱a̱ mi ci la̱t ciɛ bi guic i̱ ka̱tha̱a̱r. Pär ɣöö mi thilɛ mi ci luäŋ kɛ lätni guic mi la̱t kɛ ni kɔ̱kiɛn bi a guɔ̱ɔ̱r. Ci lɔc cɛ tɛth. Lɔc cɛ tɛth kɛ yɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ a thil lɔcdɛ a walɛ min ba nhial kɛ jɛ cɛ divorce a walɛ. Divorce cɛ thuɔ̱k a walɛ min ci lan wä bä i̱ bä upload i̱ kiɛ bä apply. Divorce certificate cɛ ka̱m raar a walɛ this morning kɛ 9:30. Cɛ thuɔ̱k kɛ yɛ. Ɣän bɛth cia tuay rɛy dhuaar ɛlɔ̱ŋ. Kä mi tuay ɛ bɛth rɛy dhuaar rɛy tëë kɛ thilɛ cieŋ mi tekɛ run wä tëë thilɛ cieŋ te run 5 kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Bɛth cia tuay cɛ nyuur cɛ rɔ guic. Gaŋ buar mi cual i̱ ɣöö i̱ ji̱ ram mi nööŋ kɛ tit. La ciɛ ba cɔwdä kueth ɣöö a cɛ rɔ leny kä kɛ ɣöö nööŋ jiɛ tit. Ciɛ ɣɔn dee kum ciɛ ɣöö jɛn la wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ruaadɛ mɔ. Cɛ gɔɔy Gaaguaŋ. Ciɛ nɛn, ciɛ nɛ go̱o̱r ɣöö dhɔr mɔ dee jiɛn thi̱n. I try my best kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ciɛ nɛ go̱o̱r ɣöö dee jiɛn thi̱n jiɛk ɣöö kua pi̱t rɛy Gaaguaŋ. Kua pi̱t kä nyiti kä kua pi̱t kä ga̱a̱di. So that the reason ciɛ nɛ go̱o̱r bä jiɛn thi̱n. Cä bɛ dhɛ cia tuay. Ɛn cä bɛ wä wi̱c kɛ pay kɛɛl. Ala gua̱n nyin mi kärɛ wä wi̱c cɛn dee wä wi̱c. Dee mɔmɛ dee tekä yec kɛɛr. Dee tek wa̱rɛ ben tëë thi̱n, tëë kɛ West African ni, tëë kɛ group Aboriginal ni, tëë kɛ Kawai ni, tëë kɛ Sudanese, tëë kä Northern Territory dee rɛ lät thi̱n. Cɛn ciöl dee mɛr kap a bä jiɛn bä lar bä dak. Ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben ja wa̱a̱ wi̱c kɛ ɣöö mëë ci gua̱n di̱t bɛ wä wi̱c. Ci luny jɔk thilɛ ciɛ ma̱a̱r ti cikɛ jiäk. Ɛn i̱ ca nɛn kä TikTok ni ca kuɔ̱ŋ kä TikTok. I think gua̱n nyin tëë män da̱a̱n diɔ̱k. Kä ji̱n ciek ji̱ dee da̱k kɛ ɣöö ci cɔwdu yɛ kuɛn. Kä ci dee da̱k kɛ ɣöö cɔwdu tëë kɛ ciek. Ci ɛn dee da̱k kɛ ji̱. Ciek ɛ ɣän mi cɛ jiäŋ ni jɛ kuɛ kuɛn la ɣöö ca millionaire la ɣöö luäŋ nyin kɛ kɛ ruɔm. Thɛmɛ nɛn ɛ dee kɔn ɛ cɔwda. Dee nɛ yut a kɛɛl kɔn jɛ. Ɛn cɛ bɛ wä wi̱c. Cɛ cieŋ thok dee cɛ kɛ go̱r. Cikɛ rom kɛ ciɛ maari. Ɛn mi rɔm wä cuɔ̱ŋ nyiti cɛ daa wä ci lɔcdɛ wä lik. Ciɛ kɛ ciɛ kɛɛliw ŋut dee te ci lɔcdɛ wä lik. Kä ɛn gat tɔt. Dee mathu dee jiö thank you. Nya tuŋ gɔɔr dee jiö thank you. Ji̱ rɔm ma dhɔr ɛmɛ. Mi lar jɛ bi jiö thank you ji̱ rɔm ma dhɔr ɛmɛ. Tiɛ kɛ word mi ci lar word ɛmɔ cɛ dee bi ric ɛmɛni cɛŋ kä ɣöö jiök ɛ Gaaguaŋ diaal ɛ ɣöö la gat wa jiök i̱ cuɛ lar i̱ jɛn ɛ nyamɛ cia te kɛɛl cia dak kiɛ cia te kɛɛl. Amäni ɣöö bi rɔ jiök cɔw. And then bi kɔn kul wä cɛ dhɔm. Dee jiö thank you. Kan mi ciɛ nɛmɛ kan mi liŋ rɛy tëëk. Ɛ jɛn word ɛmɔ jakä kɔ bä tekɛ distance kɛ run da̱ŋ 54. Cɛn ɛ go̱r ɛ wä ŋu dee lɛl ɔ. Ɛ jɛn word ɛmɔ. Kä cɛ dee mëë tuɔɔk kä ŋa mama dee tek pälä. Ala mut warun mi ɛ mut wi̱i̱ wä nɛ ya cɔl cieŋ ɛ dan kiɛ mut ŋukä. Jälɛ kɔɔrä. Ku gua̱n ca yaŋ wä näk thi̱n ni dhɔran mɛ dan ca i̱ muc kɛ bo̱r kiɛ ca i̱ yi̱r kɛ liɛth. Ɛ jɛn dhɔru. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱nɛ. A palä boyfriend ti kɛ girlfriend i̱ rɔ̱kiɛn jiäk thi̱n. Ɛ cieŋ wut wun lo̱o̱ kä ka̱n ŋuɔ̱t kun kuäŋ peny. Kɛ yɛn girlfriend cieŋ ya dap kɛ gaat ti tueni kɛ yɛn girlfriend. Ŋuɔ̱t kä ca kɛ kuäŋ peny. Rɛy dhɔaarun. Ca bap dee nööŋ kɛ cäŋ kɛ bakä ɣɔ̱a̱ndan. Ca ŋuɔ̱t kä kuäŋ peny kä makan Yecu. Tha̱a̱ŋ ala ka ga̱a̱c ɛ dee mi cɛ lar bä nhiam pathɔr ɛmɛ muɔcä kɛ buɔ̱m. La guɛc kɛ ɣöö kui̱ny ŋɔaani bi di̱i̱t. Cɛ wä nhiam pathɔr ɛmɛ muɔcä kɛ buɔ̱m. Ciɛŋ a luɔny. Yɛn nyi makan Yecu dee jiö thank you. Cia pieth kä cia puɔth cia ka̱m nɛy. That's the reason mi lar jɛ wä bä luɔny nhiamdun kɛ jɛ. Te pathɔr diaal tekɛ thi̱n ma pathɔr man karɛ wecɛ gua̱a̱m dee ŋä luɔny. Kä wä nɛn kä pathɔr ka wa̱i̱ dee ŋä luɔny. Mi guɔ̱ɔ̱n ŋuɔ luaak Kuɔth dee ŋä luɔny ɛn a gua̱a̱th. But ciɛ nhɔk ɣöö ba ŋä luɔny ram ɛ muɔcä kɛ buɔ̱m. Kä ram ɛ muɔcä kɛ buɔ̱m from day 1 to 22 to 21 kä pay rɛw. Kiɛ rɛy ruac ɛ la na nyuuthin. Ram mi bɛ lɔc a dak bi Puɔl Biɛl Duaar bi ɛ mec thiec. Ɛŋu ci rɔɔdɛ la̱tdä? Ɛn a walɛ ca ŋä lony pray. Mi ba nhial a tämɛ. Cin ben nhial ba advertise ni rɔɔdɛ, raan ci bi liŋ a liŋ rɔɔdiɛn, cu bi guic bi application bi a kuɔ̱ŋ rɛc. Cä decline thilɛ application ti go̱o̱rä. Kɛl ni ŋä nhial a walɛ, radiɛn bɛ lɔ ga̱a̱c kä ŋun a nyaak wa. Ɣöö cɛ dakɔ. Bi lat kɛ social media. Ɛ mi cuali trust issue kä ciëndä. Ma walɛ bä ruac kɔnɛ. Te ciek duel kɛ päth bä ŋuan mi wa jiek duel. Ciek kɛ dhiri duel mi ce̱tkɛ duel kɛ wa̱i̱ nɛ mɛ mi lar jɛ nɛ koth dhor kɛ wa̱i̱ ti dhor mi te kɛ lɔk mi thil i̱ ki koth ci wä thi̱n. Ciek te ciek da kɔn cɔw rɔ te dhor man ciöadä kɛ in man ti kui̱ ga gua̱ŋ community kun nhial. Wa ŋa̱c kɛ wä dee wi̱c. Duel ɛ lieth dan kä Gambɛlɛ kɛ yet man i̱ wa a ca bi liŋ a cie man i̱ nyaak wa a ca bi liŋ a ga guaŋ kɛ kiɛn bi nyaak wa liŋ. Ɛn a ko̱o̱n i̱ yet kɛ tho̱ny lɛ wa ndärɛ duŋ di̱t mi. Ala kuoth kuën ɛ kuoth mi gua lɔŋ mi kirɛ nyuɔ̱n ɛ kirɛ wä kɛ lɛp ruac. La li bi min dan in guakä ji̱ kiɛ min jiäkä ji̱. Ci riet ma thuɔ̱ɔ̱m mɔ cɛ ŋä jakä bi ɣän ɛ kɔn bi ɣän ɛ bi tekɛ confident ɛ ɣöö larɛ jɛ cuarɛ kuën ɛ cuarɛ lɛl a kɔn dhɔm. I̱ gatdɛ bɛ kulɛ lɛl cieŋ ɛ kuën gatdɛ ŋä kä makan ɛ Yecu. Cikɛ rɔ̱kiɛn yac ɛ cɛ tuar kɛ dhil luaak Kuɔth mi cɛ ŋä lor kɛ jɛ cieŋ ɛ dan cua kulɛ jiö cɛ bi lät. Otherwise ben i̱ pat kɛ ɣöö thuɔ̱k wek gua̱a̱r cɛ jiö cɛ bi lät. Ɛ kɔr rɔ kɔn ci kaŋ jɛn ɛn nya gɔaa nya biey dan nɛmɛ. Mi cä dhɔm. Dee maarɛ jiɛc kä Gambɛl nɛ mɔ bɛ wä kä wan diŋ yio̱c. Bɛ jal kɛ ciök bɛ lo̱ny nyier thi̱n bɛ nɛ nyɔk piɛk jiɛtdɛ. Min bekɛ ɣä nhial a thil thuk kɛ kä ɣöö ma tɛmɛ cä divorce ɛn tɛmɛ mi wa thiec kɛ dee kɛ wä ka̱n divorce. Bä kuäŋ nhial ɛn divorce. Kiɛ bä cieny pär palä a jɛn ba ŋa̱c. Kä cin go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ba ben jiöŋ yɛn cien to̱dä ko ri̱wdun kuɔl wä ga̱a̱c cieŋdan kä Gambɛlɛ mëë duɔ̱ɔ̱rä kulɛ wä ta̱a̱r. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ puc bat ca yɛ lä thuɔ̱k. Kä yɛn cien to̱dä tin kua thok duël cien to̱dä ti cual i̱ cien pat duɔ̱ɔ̱m kiɛ ji̱ gua̱l wur. Mëë ciɛl kä ŋä mëë cuarɛ loc kä ciek dɔ̱diɛn. Cuarɛ loc kɛ ciek dɔ̱diɛn. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Cieŋ mi ca mut ɛ cɔl kɛ cäŋ dɛrɛ la na ruac. La ba buɔl a lunyɛ kä yɛ bä yɛ na. Na mi pɛl in dit kɛ cie nyɛ ŋa̱t ɛ pɛl in dit. Bala go̱r kɛ ba duɔ̱ɔ̱p ba tharɛ ba ŋa̱c. Kä mi ci te ni lɔc nath kä ɣöö piny a taŋ bɛ rɔ go̱r cɔw cɛ dee mɛ tuɔɔk. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Cɛn guaŋ nɔ diɛn cɛn dee mɛ rɔ dɛp i̱ bia lan nɛ mɛ. But pa̱nykun yɛn ciɛ pat duɔ̱ɔ̱m ti la ciɛndä. A ci lɔl tuɔɔk mɛ ci tuɔɔkɛ bia ciɛ kuäŋ kä ŋa̱tdɛ. Mɛ te kɔn ɛn te mi la däkɛ ti riet mi guam ɛ lar a kuäär cɛn ciötdɛ bi lar kä Gambɛlɛ. Cɛ wä thial riɛn ga guaŋ ga jiök thial riɛn ci nɛ ga lät kɔn ga jaak. Cɛ wä nɛ mi la yɔ iran li̱w kä nɛy. Ba wä la nɛy rɔ ŋal nɛ baŋ thilɛ cieŋ mi te tekɛ 5 years. Cɛ ma thuk gi̱i̱k la te da lɛl nɛ bɛ jiö 5 years kiɛ 5 month kiɛ 5 week bɛ jiö 5 years. Cɛ cɔw man cuarɛ cɛ gi̱i̱k bɛ jiö kä 5 cɛ kɛ thiec cia liŋ cɔw thilɛ cɔw. Cɛ wä te ti lät kɛ yɛn ci nɛ kɛ dee luaŋ länɛ. Mɛ rɔ kɔn rɛy Gambɛl nɛ mɛ. Ɛn ciek la mi cia gak kɛ run waŋ mi kiɛ cop lɛr cäŋ dee la jiäk rɔ cɔw a wä ni kä Western world. Ciɛ jiök gua̱a̱th in thuɔ̱k kɛn dee tekɛ cɔw a puc. Ba riet mi cieŋ mi ca lar a ciek a di̱t ɛmɛ te nyuur ɛmɛ. Cɛ ma thuk thiec ji̱n ŋi̱t la wi̱i̱ luaak Kuɔth. Ciɛ jiök a pastor tëëkɛ bi̱i̱nikiɛn kɔn kɛ whatever dɛ mɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Jɛ riet ɛmɔ cu lar kä rɔ loc ri̱tdä cu piɛth. Ɛn ba nhial kä ɣöö wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r ci lɔc cɛ tɛth kä yɛ. Ɛn ɛ walɛ tiɛkɛ mɛ. Tiɛkɛ mɛ. Ŋuɔ raan wä nɛn kɛ jɛ run kiɛ bi̱i̱ mi tɔ̱c. Bä yɛ la̱r ri̱th ɛn bi raan nɛn kɛ jɛ. Bä keep kɛ ɣöö mi wä cieŋ ɣär ni cieŋ kuäŋ mi wä kɛ wä ŋa̱r. Bä ja̱l kɛ jɛ. Bä ma bä represent. Ci raan bi nyɔk niɛn puɔ̱nydɛ i̱ tiɛk Gak Gua̱a̱ŋ. Mi wä gak wuɔ̱rɛ wä fan gak ji̱n thi̱i̱rɛ wä rɔ jiɛc ŋa̱r kɛn bä ma dɔ̱ŋ wä represent kɛ jɛ. Tiɛk tɔ̱c mɛ. Ci ni bi yäk. A ji̱n dee la̱r yɛ bi tiɛk ɛn bä ta puɔ̱nydä. Lɔ cɛ tɛth kɛ yɛ Gak Gua̱a̱ŋ community. A walɛ bä. Mi cä jiɛn rɛydun. Ci ni bi guic kɛ waŋ jiääk. Kä ciaŋ bi guic kɛ waŋ mi jiääk. Mi tëë mi lät yɛn rɛy wec. Ŋän bä lɔ nyuur kɛ tëë duɔ̱ɔ̱p kɛl bä lɔ nyuur kɛ jɛ. Dämaar in di̱i̱t. Cɛ Nyaajɔk rɛth. Kä gat cikɛ cɛ kuɛn. Bä duɔl bä lɔ la̱t rɛy wec ci ma kui̱ gan kä ko̱ tëë mi ŋäc yɛn dhɔran kɔn nuɔri. Mi däk ciek kɛ duɔ̱m mi lɔk mi gɔlɔth la duɔ̱m mi ca ŋäc ɛ gɔaa la bumɛ lɔ̱ŋ. La bumɛ lɔ̱ŋ mi lar jɛ mi naan du ŋa̱c ɛ tuar kiɛ ŋa̱c ɛ muac diɛ muac kɛ ji̱n nyal mi lony ɛ ɣɔk raar. Kɛ duɔ̱m mi gɔaa la muac. Dee muac bat kuecä muac kɛ kuecä tuar. Gila problem. Kä ŋa̱n a feel proud kä ciɛ mar cikɛ feel proud. Cikɛ feel proud kɛ mëë ci tuɔɔk cieŋ dan kä Gambɛlɛ. Ka̱n kɛ nööŋ buar kä kɛn kɛ te yic yic. Cu gaat cieŋ hädä kɛ gaat cieŋ gua̱rä. Cukɛ nyuur proud. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. Ruacdä mɛ lath kɛ jɛ thaar jiath. Tha na kɛ 2 day mi cäŋ hotel ɛ ta̱a̱ thi̱n thilɛ kɔm. La gulɛ jɛ. Te gaa jiök thi̱n, te lɔw thi̱n, te gaa jaak thi̱n. Tekɛ thi̱n ma ji̱ America, te ji̱ ran, ji̱ lam rani kɛ ja̱lɛ. Te ji̱ kɛtɛ ni thi̱n. Te cɛ na wä mat gua̱a̱k kɛɛl. Di jiök kä Gaaguaŋ community mi wä raan wä nɛn. A thil wä dee ŋä cɔl i̱ ɣän ciek dhuaar mɛ, ci ɣän ciek dhuaar mɛ. Ka ci wä kɛ kui̱ gaan kä tɔ̱ kɛ wä gaat kä tɔ̱. I don't think it kɛ value. Dämandan yɛ däma muɔrun ciek kä Uganda ku yɛn wä to̱l gua̱a̱ ciek kä Uganda. Mɛ go̱o̱ri yɛ ciek te duel ni bi cɛ lɔr bä raar kɔɔrä. Nyɛ nhial wuɔl jathin rɛy wec. Bia wä kä community. Tiɛɛkɛ mɛ ci ciɛ kuäŋä TikTok kä a yɛ wä leth. Ala nyin kä cikɛ ro̱ŋ. I'm not part of it. So biaŋä lɛl mi ci raan nɛn mi tëë mi la raan nɛ. Aŋä jiök ɛ Nyagɔa Taŋ kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ mar lot gua̱a̱mɛ. Diɛ duɔl diɛ la̱t kɛ kui̱ nyam cual inyɛ Biɛl Jɔrɛth. Diɛ duɔl diɛ la̱t kɛ kui̱ nyam cual inyɛ Bo̱rä Bol. Diɛ duɔl diɛ la̱t kɛ kui̱ du Nyajuɔk Kɛt. In hɛn kɔn diɛ community diɛ tɛm dɛm kɛ yɛ. Mi dan diɛ du dɔŋ diɛ wɛl bä duɔl la̱t kɛ kui̱ nyam cual inyɛ Nyajuɔk Maluɔth. Cɛ lo̱c cɛ dep cɛ put. Wec Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r kɛ ciöt Kuɔth Nhial lɔcdä buɔyɛ kɛ yɛ. Mi dee Kuoth wä nyɔk kam community mi ce̱tkɛ community mɛ jian thi̱n. Cuarɛ wä liakä yɛ kɛ ɣöö cä jiɛɛr rɛydun. Meeting la kɔn tekɛ 2 hour kiɛ 4 hour mi te kɔn kɛ meeting. Mi ci rɔ̱dɛ nuɛn la kɔn thar a jiäk a ba jiäk a ba jiäk. Ɛn ciek a kuɛ yɛn a nyuur a kua. Thilɛ meeting ga Gua̱a̱ŋ a ka̱n mɛ nyuur thi̱n. Whether a riɛk whether a mi gua. La ta̱a̱ thi̱n. I'm proud kɛ yɛ. Kä ruamɛ jɛ thi̱n bä amäni ɛ kɛn män a kuɛn ŋɛ thi̱n bä. A mi they fit. A ci raan bi go̱o̱r ɣöl ɛ kä nööŋɛ jɛ thi̱n. So cɛ dämuɔrun cɛ thilɛ mi kiɛ gatdun kiɛ whatever cɛ thilɛ mi. Ɛn a walɛ di buɔth cɛ ka̱m raar. Bä ja̱l a lɔr, bä ja̱l a lɔr. Kä cɛ tha̱a̱nyɛ mi cakɛ mat kɔn diaal. But ci riɛ kulɛ wa ɣöö du ka̱n wä wi̱c dɔ̱ŋ dee ŋot mi ta̱a̱ nyuurä dee män riɛl kɛ piny dɔ̱ŋ dee a kɛn män da̱a̱r rɛw te irɔkiɛn ben nyoth. Ciɛ ciek ɛ irɔ kuäŋ kä TikTok, jakä TikTok. Kɛnɛ ciek na, kɛnɛ ciek Uganda. Cu ciek ɛ li̱w rɛy duɔl ɛ bol ɛ ilith cɛ dee ŋal päl kuɔ. Ci Gaaguaŋ ɛ dee ŋal nhɔk. Ci ɣöö dee rɔ̱ in buɔl kä tëk dhuaarä diɛn ba dee te mi lar kɛnɛ kɛnɛ mëë tëëdi. Ku ɣöö kä rundan dhiec tekɛ thiecä, tekɛ thiecä ɛŋu tuɔɔkɔ thilɛ mi nhökɛ ni ɛ thar. Diŋä rɔ nɛ gua̱a̱k kɛɛl ɛ thilɛ nɛ riɛk. Ɛn cieŋ mi kua män kɔ̱kiɛn kua kä lɔ wä kuɛn kua kä lɔ wä ba liöök kua kä lɔ wä kueŋ thɔŋ mi ɛn ɛ nyuurä wi̱i̱ kuäär amä gaat wutdä. Wut mi machine mi la 24 hour. Diɛ wä jɛ mi diɛ wä jɛ ni wän kä dɔŋ mɛ nhɔakä jɛ kiɛ nöŋä jɛ ro̱l mɛ iɛ lɛr. Kiɛ wä bäŋä lɛ tekä. Diɛ wä cɛ pel ko mi iɛ lɛr ci cä rɔ cu nyɔk go̱r cɛ wä kä cɛn long distance cɛn dee luäŋ. Kä mi iɛ wä i̱ bäŋä bä lɛ tekä. Kɛn good 5 years and 3 months. I don't think tëë mi ciŋä yɛ tëë mi ciŋä gom. Kɛ ɣöö tɛth lɔcdä thil ti ŋuan ti bä lath thi̱n. Ɛ wär kɛl yɛn ci yɛn töödä diaal lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ɛn man cu diɛɛr ba thil mi cin bi lar kɛ riɛn nyuɔ̱n ɛmɛ naan thil ci ɛŋu ŋu kɛ ci ɛŋu. Sometimes a lar jɛ la ba mɔŋ. Wä ran a liŋ kɛ man cɔn ku bi liŋ cɛ ca̱ŋ ku ci ɛn dee rit. Gaat kä cäŋ cikɛ bi cop rɛy Gaaguaŋdan ɛn dara ɣöö mi tëk dämaar ka yiër. Kä tëk ca nyakɔɔr. I don't think so. Ɛn nyiman wunɛ bi cok ca dap kɛ na kɛɛl kä ca gua̱a̱r dap kɛ na kɛɛl. Ɛ yɛn thilɛ dämaar mi te tëkä ɛn nyiman wunɛ. Duc raan waŋ ni naŋ kä Gambɛla cɛ ŋi̱i̱dan. Ti kɛ ni dee raan kɛ thiec ti bä kak America kiɛ bä wä ni dhä. Ɛ ɣöö tiet i̱ cieŋ ŋädan kä lɔc ɛ tɛth kɛ wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Ko cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ ciök kɛn cie nyɛ ŋa̱t kɛn cie nyɛ ŋa̱t. Ɛ wec wuni. Du wec mi buɔth jiɔr ɛ yiëë wek dee kɛ rɔ bɛ duan thi̱n dee ji̱kɛ kok dee ji̱kɛ jäkä yio̱w cie mɛ jäl na kɛ mɔtɔr na ci lɔ pen biöŋni mɔtɔr tɔni. Ɛ ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ yio̱w kɛ karthan ti ca̱a̱r. Ken gar ka gua̱a̱ŋ thok ba kɛ kɔk kɛ wa kac wa ilat. Cɛ bä raar. Cɛ bä raar rɛy tëëk mi ta̱a̱ thi̱n. From 2004, 11 years rɛy relationship. Without him, ta̱a̱ kɛ dee la ta̱a̱ kɛ 10 years. Ti thilɛ tëk di mi lɛl nɛy. Mi share nɛy. Cɛ bä raar walɛ. Bi Kuoth Nhial bi yɛ lɔ yop. Ɛ ɣän ni dämandan kɛ wä guici kä. Ciɛ ŋiɛdan ci riŋ. Liŋ ni kɔn nyɛ bɛl kɔŋ. Kä social media. Kuay lɛ kui̱c ɛn ɣöö dhɔrun kɛ wee bi wä gak guaŋ diaal. Dhɔrun mi ci män ɛ leŋ kɛ man cɔɔnikiɛn. Ci rɛ wä riŋ i̱ ca nɛy kuth kä social media Nyataŋ. Ɛn ta̱a̱ kɛ tam thilɛ gat ɛn mi cä thuɔ̱k, cä thuɔ̱k. Ba dee liŋ kɛ raan gua̱a̱n ka̱n di buɔth ni ka̱m raar ciɛn tɛmɛ cä nööŋ nhialɛ. Bi muɔ̱ŋ nɛy kɔn raan mi kɔn a gaat nyiee maar kiɛ bi nɛy muɔ̱ŋ kɔn a nyiri di kɔ̱kiɛn. Cu guic ni kɔrä dɔn, dɔn, cuŋä track dɔn. Can di both walɛ. Mi gäi yɛn ni wän kä can di both walɛ. Ɛ ram mi diw mi no̱ŋ ɛ nhial ɛ walɛ. Bä ben thi̱n kɛ jɔak mi no̱ŋ ruac mi nhial kɛ jɛ. Ko̱run kɛn dee ŋɔ cä kɛn mi ci kɛ nɛn jal a raan cɛ dhɔm. Cɛ na go̱r, cɛ dee tuɔɔk kä ŋa. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ji̱ gual wur. Ala gatdun. Ala gatkä kɛ human being ni. Ba lɔ dap kɛ gold. Bɛ gold cienyɛ kɛ silver. Cieŋ wakä nɛn kɛ waŋdä. Ba lar i̱ yes. Ji̱ gual wur. Kiɛ thor cienyɛ bi cɔl ji̱ gual wur diaal. Kɛ ɣöö cia mat. Derɛ ɣöö nɛ ci luɔc ci yɛ cuŋ ɣän cieŋ mi kuɛn kɛ kɛ tiet ɣöö. Ɛŋu tëëdi mi. Ci yɛ wä ŋa̱c bä mɛ cä wä wi̱c ɣöö. Ci lɔcdun jɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ruac mi ca ruac lat gua̱a̱dɛ ca thuɔ̱k lat. La na däk. Ciɛ nyɛ luaak cieŋ ɣän bi nya wut ɛmɛ mɔ nya. Ŋa̱t ɛ. Ba lɛl ba dap kɛ gold. Nyɛ liɛp. Ŋa̱t dɔ̱ŋ. Cuŋ te ram ya dɔ̱ŋ. Ɛŋa? Okay. Jiɔk ni a kɛn lɛl. Yeah, jiɔk ni a kɛn start. Don't let Coco run. Jɛn di? Okay, kɔn ɛ Coco, nyɛ, Niki. Kä Coco dɔr wa lɛp, ko cɛ bi wä raar. Bet bi Coco riŋ raar. Go̱r kɛn wä ba gel lɛp ba cieŋ wä pur. Huh? Backyard, I'm saying. Then gak a duel. Sorry, sorry, guy. Tëë ram mi puɔ̱ cieŋ mi ci la ben cieŋ. Cieŋ anan in ci nyɛ nhial wuɔl cɛ dap. Kiɛ ciek du kä Uganda, ɛ nyɛ buɔth kiɛ nyɛ duɔth kiɛ bol yɛn kiɛ nya ko̱o̱t. Bi cɛ dap. Ko̱o̱t ɛ te kä TikTok. I don't know. Cieŋ ci raan dap. Ɛ ci raan dap, ɛ cɛ dap. Ɛn nyi da̱ŋ rɛw te cɛ bi lɛ ruac jɔɔdiɛn, ɛ ciek Uganda kɛnɛ ciek ŋuŋ. Bä ruac kä ciek rum, ɛ cieŋ cɛ dap kɛ gold. Ciɛ gold cieŋ kɛ silver. Ba lar yes. Nyɛ luaar tɔc kɛnɛ gaatkɛ. Tim lot kɛnɛ. Ɛn bi jal kɛ mal dämandan. Rieth rɛw dɛm bä wä thi̱n jɛnɛn. Ciɛ ŋi̱i̱c dan ɛ cä wä kä Gambɛlɛ. Cä ciën to̱o̱dä jiök ɣöö ɛn nɛmɛ bä kuɔ̱ŋ kä document. Mɛ ba bɛ gat rɛy bɛ ŋa̱c run. Cä bi lar rɛy kɛ thok dä ni mɛ ci nɛ guec kɔn ɛ gurun kiɛ nɛmɛ ilɛŋu. Dap wäl ka wa̱a̱ kɛn recording du. Puɔ̱t taŋ kɛn recording du. Ɛn bä recording dä ba ka̱n. Recording ni kɔ diaal ka thi̱n. Dap wäl ka wa̱a̱ bi jiök thank you. Raan la tiek gua̱a̱dɛ. Cäŋ ci bath ni wän kä ko̱dɛ ti bath di kɛ ɣöö jɛn gɔɔl kulɛ te kä top 10. Ko̱n ciek du ciɛ ɛn gatdun ni, ka wa̱a̱ ɛ gatdun ciɛ riɛn. By the way, ɛ gatdu kä gat jɛ moth. Kɛ kɛn gaat ku kulɛ te kä Payɔr ti ci riet mi guap ala nhiam pathɔr. Ci wä ji̱ gual gua̱n di̱t. Banɛ thuɔ̱k lat canɛ bi wä kɛ duer kɛɛl. Ci ruac la ruac kɛ wut cieŋ thilɛ mi guam lɛ dit ni wän kɛ rɛy dhuaar. Ci mi gua ciɛ lat. Clear jakä recording. Min ci lɔc cɛ ciɛ tɛth jɛnɛn. Tëë kɛ wundan diɔ̱k. Kɔn tëë kacä kɛnɛ tëë ciɛŋ mi kɔl kɔl mi cɛ wä rɔ̱dhɛ. La dee ji̱ naŋ gua̱a̱ bi wut bi confused thi̱n. Ŋän tëë ni ti bi cuël kiɛ nööŋ kä community Gaaguaŋ. Kä cɛ kɛ wä päärɛ ruac cɛ ŋi̱i̱dan a mi tëë kɛ ram mi car jɛ yɛni. Cakɛ ni tɔ̱kä bä ka̱m yɛ. Mi tëë ran Gaaguaŋ mi jiök lɔcdɛ ŋäni ɣöö cä wut mi cuali Kun Lam kɛ wut mi cuali Ko̱r Cam Baaŋ kɛ wut mi cuali Buthɛ mi cä kɛ kɔt kɛ yɛn gaat Gaaguaŋ. Mi tëë ran mi jiök lɔcdɛ kɛ ɣä cä nɛy tɔ̱ cä kɛ kɔt. Ci ruac wä päl thuɔɔk man di̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ lar ɣän cä kɛ Buth cä kɛ wut cuali Kun Lam. I̱ kɛn a gaat i̱ da̱ŋ cä kɛ jiök. I̱ wial i̱ wial i̱ wial a dɛnɛmɛ. Cä niɛn ɛnɛ kuth kuën. Jakä recording. Mi ciɛ jɛn ala ɣöö mi ŋot gaat i̱ bum lɔcdiɛn ala thuɔ̱k. Bä kuäŋ kä my timeline bia wä liŋ ɛn jɔw ɛmɔ cieŋ ciɛ jɔw cieŋ kɛɛliw kɛ nyin cieŋ nyin dhuaar a cɛn go̱r bä kɛ lat. Ɛn ta̱a̱ kɛ gaat nyiek kä tɔ. I'm blessing kɛ kɛ. Cɛn go̱r ɔ nyin dhuaar a bä kɛ lat nhial cieŋ cɛ tak. Te nyiek kä kamdiɛn. Ba di ben jiök in gaatdan diök mi car yɛn ɛn cakɛ ni yɛ kä thil adiɛn mi jiök lɔcdɛ cɛ gaat ɛn cɛn dee lar cakɛ ni yɛ kä cäŋ gak yɛn. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö raan kɛɛliw cäŋ a dhom mi ya jiök a dhom kä ya wee dhɔm la klok yɛ bɛ wee ka̱n dhɔm. La ba rual duŋ di̱i̱t. Kä mi cuer mi ca wee kual bɛ wee ka̱n kual. That's the reason ɛ gak kɛ kɔn. Ciɛ bi loc gak kɛ yɛ ba ta̱a̱ kɛ yɛ bi dɛn. Ɛ mi yäŋ ɛ forum duŋ Gaaguaŋ go̱r yɛn ɛ bä la̱th thi̱n ɔ. Ɛ gat Gaaguaŋ ɛ jiök ŋun ɛ bä kuɔ̱ŋ rɛc kä mi ciɛ ɛn bä kuɔ̱ŋ ɛ do̱nda. Cɛ bä raar thuɔ̱ɔ̱m man di̱t ɛ ɣöö ŋän ɛ lar ɛ ɣän ɣän thil mi dee lat kuɔ̱ɔ̱m man di̱t ruac yɛ la ɣöö. Queen Elizabeth. Queen Elizabeth. Kä thank God cɛ wä cɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi ci cɔwdɛ cɛ bä raar cɛ lät kä jɛ. Kä thilɛ mi ci bä raar kä ciën ti wä dee mi ci lät kä kɛ. Dɔ̱buɔl ka wac bi Kuoth ɛ poth. Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn da̱ŋ ŋuan ɛ diaal ɛ kɔn ɛn raan ci jiök mi cieŋ ki̱r la̱t ciën ɛmɛ la̱t la̱t mi kuac ci la̱t. Nyin cieŋ diaal ci kä la̱t ɛmɛ ɣöö jiök giɛ tet ɛ ɣöö rɔɔdɔ. I̱ kä ri̱th ɛn ɛ däk kä ɣä. I̱ ɣöö mi ci nyaar taŋ ɛ lar ɛ bɛ däman kuën ciek ca kɔn bi rɔm. Ciën tɛmɛ dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋkun ɛ cuɔp kä Uganda. Ŋɛn ti̱i̱m lo̱o̱ kuɛ̈n tin kɔn in ca lɔ dier piny. Kɛnɛ ŋa̱p rɔ kɛ dhɔ̱ŋni män tin kɔn ɛ jiäk ciek kɛɛl ɔ jiɛl ɛn nɛnɛ. Ciek ŋɛɛdan kä ɛn. Diɛ wee mi kɛn a ben ro̱l mɛ ca tha̱a̱ŋ a dhɛ jiäk dee man a dhɔt kä kɛm. Anyway, a palä. So ɛn cɛn a go̱r bä wä guam ni diɛ. Nyaar taŋ kä ɣöö cɛ lar bä däman kuën ciek in tämɛ cia bä te kɛɛl kä ɣöö ca mandan bi rɔm. Ca ŋä bi rɔm. But dee kuën män la di̱t kä ji̱ la di̱t. But dee nin lät kä but lät kuën kɛ ma 14 years ni. Däma ti tiakä a wath ti tiakä Uganda ti tiakä jimɛ. Däk nyier yurɛ ɣɔ̱kiɛn piny ɛ jɛn. Ala ja̱th la thuk ɛ rieny ala ja̱th a thuk. La ndi la a yieth ba la kɛth. Cien bi rieth tɛm. Läni la mul bol la doki. Tëë dhol mi ci mi gɔaa la ci pan kä yɛ ciɛɛr ɛ jɛn i̱ bi̱i̱ yet cɔl doŋki ɛ bi̱i̱ yet. Ɛ jɛn i̱ bi̱i̱ yet nieu bi rɛy nieu dhol ma nhaka dhol jäŋä. Nhaka nyin kɛ lɔŋ ɛ jɛn i̱ nieu bi rɛy bi̱i̱ yet. Bi̱i̱ yet läni. Läni. Täth ɛ amar ni kɛ ɣöö ciɛ täth ɛn ci cieŋ täth ci duɔth kɛ amar. Cɛ wä bä raar thuɔ̱ɔ̱p man di̱t ɛ tɛny ɛn kɔn ɛ kun lam mi cakɛ ruac cɛ jiök. Jathin yɔ bä jak. Bä kuɔ̱ŋ nhial mi bi ŋä jakä bä kuɔ̱ŋ nhial ɛ wä mi wä wä tekɛ mi liɛŋ mi lar kɛ i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ɛn thil mi dee yɛ wä puɔ̱ny Gaaguaŋ ŋuan kɛ ɛŋu dee wä puɔ̱ny ni tɔ̱nä. Cäŋ ɛ cul rɔ bol ɛ irɔ bä lɛl ɛ kak kak. Kɛ ɣöö relationship in kɛnɛ nyɛ cua̱r dämɔ kärɛ bä raar. Kɛ ɣöö kɛ tɔ̱ŋ rɔ rɛy duël ŋuth kɛ rɛy duël kɛnɛ ciek däman. Tim kɛn ɣöö min cä wa ɛn dee wä ɛn duaar wa nyieny kɛn i̱ dee kuec ciööthkiɛn. Cikɛ dee pal ɣöö min cä wä cieŋ. Ci nyam wä bä raar kɛ ɣöö ci yieen dee. Ɛn ba ni ti lät kɛ mäni mi la cuali ŋu. Mi la lät kɛ Gambɛl cuali. I̱ thɔrɛ ɛn kɛ mä thɔrɛ nyal kuec kɛ ji̱ ɛ Gaaguaŋ diaal. What the hell of this? Ji̱n nɛ mɛ di rɔ kap cuɔ̱ŋ. Kɛn yɛn kiɛn kun guic ɛn ta̱a̱ kä good mood. Ciɛn a go̱r bia ŋädɛ Bia ŋä ben, bia ŋä ben, bia ŋä ben ruakin. Ni di ɣä mɔni mi la cuali bere ŋu. Yɛ dɛ wä bere ca cuali di. Thɔrɛ. Ri duel i̱ ciek duel kɛ guut en man. Duel mi thil ki lɔk la nambär ti kɔn te kɔn ro̱l ka wa̱i̱ nɛ mɛ wä mi thil ba ko̱r kɔn. Ci bi cu rɛc. Ri duel mi kuec kɛ Gaa Gua̱a̱ŋ diaal. Ku bä raar nyin nhial wäl bä raar duel. Bä raar. Bikɛ bä daap kiɛ kɛ yɛn ji̱n ciek Uganda kiɛ ciek kiɛ kɛ män ti a jɔk. Duŋni ɣöö diɛw ɛ jɛ. Mi ciɛ ni ɣöö ba na cieŋ as a slave. Bi män ti kɔ̱kiɛn a guɔ̱ɔ̱r a nyanya bi. Kuändä kɛ dhɔr a ciek ciɛ nda big deal. Ɔ kɛ ɣöö yɛ thil maar mi a tëëk mi bä lɛ rɔm. Ci nyiee maar ci gaatkiɛn bä raar cien kɛ bä rɔm ba ram rɔm a gaatkɛ. I̱ bä kul bä cu nyuur ɣän ciök kɛ ɣöö mi wa ciek kɔŋ wä kuɛn bä lɛ wä ciek kɔŋ, ciek kɔŋ kɛl thok dɛ jɛn dee cieŋ däk. Ci cieŋ däk duun ɣöö banɛ baat baat kɔn diaal. Cia cop thi̱n ɛ puc ɛn. Anyway, a pal. Ala kulam continuous. Ja thi̱n cɛn bi recording kɛl ɛn bi lɛl, but gua̱a̱ gani America. Ja thi̱n bä kanɛ gua̱a̱ thɔt bä record diɛn bä kuɔ̱ŋ nhial bia wä lik mɛ ala rɛ man di̱t. Ɛn cɛn a go̱rɛ bä kac bä lat. Ca gaat dɛp, ɛ ca gaat dɛp, ɛ ca ni dɛp. Ɛ? Cu gua̱n nyi lar wä mi wä tëë cikɛ jiök kä thori bä ben kä social media. Kualɛ kui̱c kuoth ni nɛy kiɛ kuoth ni ŋä. Ɛ täämɛ tiɛtdi. Ala pä luaac piny nyiee maar bä lar yɛ. Ruɔ̱t kɛn kɛn ɛ dhiel gɔw kɛn. Ruɔ̱t kɛn ɛ dhiel gɔw kɛ rɛy tëëkä. Cieŋ ɛ mi cɛ yɔ̱ɔ̱k cɛ rɔ moc kɛ nyin te ro̱ŋ kɛ ɣä. Täämɛ dee kɛn ɛ cu kɔm puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Gaatdi thilɛ ŋä duɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛ ɣöö kuecä pua̱nykun. Ni ɛ wut kiɛ la ciötdɛ ŋä la nuɛn, ko̱r camba la ciötdɛ ŋä nuɛn. Ŋä mɛ ta̱a̱ gaakɛ yɛ kuec ciötdu. Duŋni ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö a cɛ Baibol a lar ɣöö nɛɛrɛ ɣöö mi cikɛ mat a thil ram mi cuɔth kamdiɛn. Thil mi ca lat mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ci bi mär jɔɔc. Kɛ ɣöö ca mut a cɔl rɛy luaak Kuɔth kä ca mut a cɔl kɛ cäŋ däär. That's the reason muɔ̱nyɛ kɛ power. Mi ta̱a̱ thi̱n ma cärä nɛ bä guut ɛ bä ŋa̱c ji̱ ŋut tuɔɔk. Cɛ nɛ lo̱ŋ ni wunä. Känä ni ɛ walɛ nhɔakä jɛ wa̱a̱ni kɛ wä thi̱n. Cɛ thuɔ̱k cɛ jiɛɛr ɛ ŋuɔ̱t ni kun thilɛ ŋuɔ̱t kun dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t. Ala wä mu cɔ nyal kiɛ ciɛ naath ni mi wä kɛ dhɔr cieŋ. Cieŋ wa guic ni wä dee kɛ can wä rep la ka guic ni wä dee cieŋ dee lip up. Ka̱n iri yɛ ka̱n kɛ mɛ nɛ. But kɛ ɣän cin ɛ go̱rä bä kueth kɛ yɛ. Cin bi kueth kɛ yɛ. Canda mi cɛ wa̱a̱ ria̱ŋ kä yɛ. It's good. La ni da̱rä thi̱n. Bɛ kɛɛth in wee kɛɛth ni nɛ yɛ. Kɛ ɣän mi yɛ kɛɛth in yieth la go̱rä ba cuth. A lär guäär kɛnɛ cäŋ däär. Ama ma buɔ̱m Kuɔth dee ti da̱a̱ kuɛn kɛ ciek. Wä thil mi cɛ lät ma dhom ni cɔw nyiɛ lɛl kɛ. Ma däŋ ni nyiɛ ma ti ci dhɔm lät kɛ. An cɛ thuɔk kɛ guamɔ. Jɛn lar yɛ mi ŋa̱c ɛ tuar ciɛ cɛ tuar kä mi ŋa̱c ɛ kook ciɛ cɛ kook. Ciɛ ŋɛɛdan kä Gambɛl cɛ nuɛɛn. Ila ri ɣän nyiman wuni cäŋ thilɛ ram mi ca dap kɛɛl kä. Cɛ jɔɔc ciɛ ŋɛɛdan jalä dee der kä Gambɛl. Kɛ ka̱n gan maar moc kɛ pua̱a̱r. Bä thuɔ̱k kä kieth mɔ. Ɛn dee kɛ nöp bä nöp ji̱ man di̱t. Nöp bä nöp ji̱ mi cin thilɛ mi jiäk bä la̱r ji̱. A jɛ last warning ɛn täämɛ min ba bä nyuɔ̱th ji̱ kɛ ɣöö run mu raan wä liŋ a ruacɛ kɛ bi lɛ wä nya taŋ kiɛ nyan ciɛ wä kiɛ nya guay iŋu cɛ ruacɛ jiäk. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ cia bä mëë lar cakɛ däk piny. Last week ca gat wä thiec cɛ wä thil di both ɛ thany cɛ thany kɛ tetdɛ. A walɛ ya wä thi̱n cɛ wi̱i̱ni ɣöö cɛ bä rɛc. Mi ci thany la wi̱i̱ ci bä rɛc. Dɔ̱ŋ di wä ni ɣöö mi ka̱n cuɔp rɛc jɔɔc cɛ bä tëë nɛnɛ. Cɛ thany ɣöö rɛt cɛ ku kual rɔɔdɛ kä country kiɛ jaarɛ country mi go̱o̱ri. Man di̱t bi la̱r kɛl. Ala ji̱n muc ku mi tekɛ nhiamdu kä te cɔwdu nhiamdu kä te guur nhiamdu kä te ŋutdu nhiamdu. Ci lon ni ɣöö bi gan mi thil cië mani bi ɛ yak. Ɣän cin ji̱ understand mi wä na kä thuɔ̱k yɛn ɛ nyieeku. Kɔn ɛ nya buay thil ni ŋun wal kä kɛ ɣöö ca da̱k dɛ bɛ yuɔr piny cieŋ ŋi̱i̱dan ɛ cɛ dhɔm. Kɛn inɛ nɛ mi ɛ dhɔm ca ci däman ben jiɛn in state ɣöö cɔw i̱ bɛ ɣɔ̱kɛ bɛ kɛ yuɔr piny ɛ jɛn. Cua kä wä cu däman dhom ni wä lɛl. Inɛ nɛ cieŋ ŋi̱i̱ ruac la tuur i̱ cuŋä. Man dhieth cia la ŋot kɔr wiaa tɛ̈r a ko̱r nya̱a̱ buay mɛ a wi̱i̱ tiat a nyäk dɛ mɔ ciɛ ɣän. Ɛn i̱ yɔm wä nɛ nyieny ŋɔn ɛ nyiek dee kiɛ wa̱a̱ tɛn kä ruaadɛ. What do you want? Drop is inside the big. Ayo. Ca duɔ yar a ci thok. Talaja, ca kä talaja. Liŋ yɛn a ca duɔ yar. Liŋ yɛn a ciɛ mari. Kä mɛn a jɛ lel a go̱r ŋɔ wä run waŋ. Tuɛt, Tuɛt, can you open the talaja, please? Ca kä talaja. I'm confused. Guŋɛ. Ŋut ɛ kɛ nɛn. Wa. Ŋut ɛ kɛ nɛn. You find it. Yeah. Gäk talaja. Bi jiök, bi koko. Gäk talaja. Sorry, ci manager lɛ ben kɛ rual ci ŋul ɛ tet. Okay. Ko̱r cɛ rom, wiaa gua̱a̱k ko̱r. Palä ɣä. Biɛ bɛ ŋä alone. Cuɔ̱ŋä tëëkɛ manager mi. Tëëdi ciɛ maar. Tëë mi go̱o̱r manager kɛ agent cia ka̱m. Liŋ yɛn ɛ tɛ yɛn ɛ dɛ thi̱n di. Mëë rɛ kä moc kɛ Sam. Thank you. Ala yɛn wiaa kieth jɛ ni̱n. Wiaa kä kieth in jɛ di̱t in luk. Kuɛɛrä woc kɔɔrä. Min bä la̱r ji̱ jɛ nɛn. Ala pek ɛ bäärä mɛ la tɔ̱ wä gatdu yier kɛ nyam mi muɔ̱t kɛ jiök jɛ cu ruac. Tëë manager mi bä wi̱cdɛ gua̱a̱mɛ palä kä ciɛ ma̱a̱ri. I̱ cu thuɔ̱k lat, i̱ cu thuɔ̱k lat. Ɛn tëë mɛ ji̱n dɛm ni ji̱n ɔ. Wä yiëër la wi̱i̱ thi̱n ciaŋ ɔ, cä nɛ ŋäc wä yiëër mi la wä laŋ yɛn kɛ bi̱i̱ny thi̱n. Cä nɛ ŋäc wä yiëër mi pur ji̱n kɛ bɛl thi̱n. Cä nɛ ŋäc wä yiëër mi te ŋut thi̱n. Kɛ ɣän täämɛ dɔ̱ŋ bi ŋut la ɣöö ku yɛn deny i̱ ciɛ thuɔ̱k. From today bia ker walɛ. Ala thokdu cä nɛ go̱o̱r wiakɛ kieth jɛn ɔn. Kieth jɛn luukä. Kieth nyieth in tekɛ ciɛ mani. Kieth män in tekɛ cɔw. Kɛ ɣöö tëkdun kui̱ rɔ gulu ciɛ ciök thɔr biɛl, kɛ ɣöö ciök thɔr biɛl dan thilɛ kuɛl. Thilɛ mi bä rɛc kä thilɛ mi wä raar. Cɛ gul rɔɔn. Ala ɛn ka̱n wut mi lat nyin cieŋ kɛnɛ man. Ɛ wa wut ŋuɔk connection dɛ. Kɛnɛ ciɛ mani cieŋ yɛ kuɛn. Wut mi transfer tin te kamä dɛ kɛnɛ ciek. Bi man di̱t kɛ kulɛ wä desperate kä ŋa̱t kä zuni. So a känä ni ɛn walɛ cɛ rɔ go̱r. Wër wi̱i̱ yiëë la ni nyin ku gɔlä. Mi bä la̱r ji̱. Cieŋ ɛ dan mä walɛ ruac ji̱. Kä nyaa gua̱a̱ cɛ wä kä Jarmɛn, ji̱n kä ji̱ Jarmɛn. Jarmɛn ŋi̱i̱c jɛ Jarmɛn tieni kä. Cɛ wä kä Jarmɛn tiɛ dhuɔ̱k luɔk mi wä thi̱n ɛn guic ɛ gua̱a̱. Baibol ka̱n a pa̱t yɛ. Ɛn mi go̱o̱r cɔw cɛn dee ja̱r rɛy muɔth. 5 years. Good 5 years. Dee jal ɣɛɛ dee waŋ ni nɛn a Gambɛl mi naŋ thim mi dee yɛn lɛl. Ku la nhiam kumɛ dee yɛn wä thi̱n nɔnu. Ciek tëë näk a ciek tëë kɛ good 5 years tholä. Ɛ kui̱ny ŋɔaani mi tëë dee nɛn. Laarɛ yɛn kä ji̱n rɛ bä dee dɛm dɛm ɔ. Ala dee jak kua̱ŋ mi näk rɛwɛ. Kä kumɛ gatdu kɛ pek bäär. Kä nhɔkä jɛ ɣöö i̱ ca i̱ da̱kä piny yɛn ɛ nyaa gɔaa kɛ ɣöö ben raar kä ji̱ yɛn ɛ nyaar ni nyɛ cuat. Ɛ gatdu ni gat wi̱c. Ti gɔk ti kɔ̱kiɛn ɛ pay gat rɔ̱kiɛn la̱thi̱n. I̱ ca duel man bä kuɛn ciek ɛ lia̱a̱ man ɛ ben tiɛl kä yɛ ciɛ mɛ ca tiɛl kä yɛ. Kä ci tha̱a̱ŋ na bi jal kɛ jɔak jɔak thi̱n. Tha̱a̱ŋ na bi jal kɛ jɔak jɔak thi̱n kɛ ɣöö mi nhɔkä duɔ̱ɔ̱r kɛ benefit. Ci na bi jal kɛ jɔak jɔak thi̱n wa ben. Wa. Ayo. Tëëkɛ sorry, tëë mi la emergency mɛ go̱o̱r ram mɛ jɛ. Diɛw jɛ. A riaŋ cia. Cia jek a riaŋ. Kä diɛw jɛ mi ciɛ luar ran. Cia kɛ dee cup run diaal thi̱n. A lɔ̱ŋ cia cup kua cup yɛn thi̱n nya tuany yan kuäär ya̱a̱t. Gäk thok dukä. Mi go̱o̱rɛ cɔw cɛn dee go̱o̱r kɛ cuɛɛr ko. Cä dak ma ta̱a̱ ba lar ɣän bä ŋuɔ̱t Kuɔth bä kɛ guɔ̱ɔ̱r, ŋuɔ̱t kuën bä kɛ guɔ̱ɔ̱r. Luay rɔ kun bath rɔ kɛ dep kɛɛl ba yɛ cam a thɔl ɛ cam ciɛn dup kɛɛl ko ni ciet ni tɔ̱ ri ci rɔ kiɛn lɛ thuɔk. Ti rɔ kiɛ lɛ thuɔ̱k wiathin. Ci ɣöö kɛ män. Ɣöö ji̱ ram mi nyier ram mi kui̱ ku waŋ wulɛ lɛp. Wen kuäŋ ŋä thur ni piny dut ɛ kɔn kuäŋ kä nhial. Thimɛ dee gɔaa. Ji̱ la ji̱ la ji̱n kɛ puɔn kɛ iPhone in di̱i̱t, puɔn in di̱i̱t. Kɛ slap ni la cam ti la math kɛ gat kɛ wa̱i̱ ni ro̱o̱l ɛmɛ. Slap ni ti kɔn. Ti ji̱ la ji̱n kɛ. Ci tiɛɛr ɛŋ ɛmɛ nyuur kɔn kä mɛ cuali mission, commissioner wala mission, I don't know. Li̱ny ŋä guɛc kɛ ni ji̱ la wä ben ji̱ raar kä ŋä. Cä yɛ, ci jiök cieŋ yɛ dan ɣöö min bä la̱r ji̱. Cieŋ ɛn wa la̱r i̱ enough is enough. Bi wiee bi jal kɛ lul wi̱i̱ car. Wa jälɛ kɛ lul kä thɛmɛ cɛn a la̱r. Wa jälɛ kɛ lul kä thɛmɛ cɛn a la̱r. Kä ji̱ liŋ rɔ puc. Du kɛ yɛn family mi thuɔ̱k. Cieŋ ɛ dan ci Gaaguaŋ cikɛ da̱a̱r diɔ̱k kiɛ ŋuan. Ci na rɔ̱diɛn dee bar kɛ ɣöö ci kɛn a ŋa̱c in ɛmɛ ci cɛ cop gua̱a̱ny jiäk la na cop thi̱n. Ku la daa gui̱ri ciɛ gui̱ri ji̱n kɛ Gaajiök ɛn kiɛ kɛ Gaaguaŋ kiɛ kɛ Gaajaak kiɛ kɛ Lɔw kiɛ kɛ Bentiu-ni. Ca i̱ käm ni kä diɔ̱k. Ma last week cɛ guic na dhɛ ben pak. Tiɛ ni bee kä tiɛ wec mi cɛ kɔn wä thi̱n wec mi ŋäci. Tiɛ wec mi ŋäci. Mi wa jiäk muɔc rɔ kɛ cɔw jalɛ jɛn nhiamdun. A wanɛ do̱rdan ɛ bi jiök nyɛ luaar tɔc nyan kuɛl lɛ guaŋdun ɛ nɛn kɔn cɔwdɛ. Thilɛ mi dee tɛɛr ni wut. Ɣöö ca dhɔm ni ŋa duŋni ɣöö go̱o̱r ɣöö bä ikɔn wä guut ɛ biɛ wä nɛn kɛ waŋdu. Kä bä ŋuɔ̱t wä kueŋ nhiamdu. Cɛ bi da̱kä ŋa̱thɛ jɛ yɛn tëëkɛ 10 years kɛ wee a 5 years now. Muɔr thi̱n kuën mi ni rɛy kuur mi a kuɔt a dhɔr rɛy tɔr. Anyway, ciɛ ni go̱o̱r bä lar min bä lar ki nya tɔ̱ nyan kuɛ. Ɣän bä cɛ wut a gäi bä kɔn nyaŋ Gambɛlɛ camɛ na camɛ män ji̱ raar. Mi ci kulɛ dual kɛ ɣöö ba i̱ camɛ nyaŋ Gambɛlɛ. I don't know. Kä nyaŋ Gambɛlɛ, I don't think dee ji̱ päl kɛ ɣöö ci tia̱r i̱ kɛ ciek raar. Kä thilɛ ri kɛ län kɛ nyin män ji̱ raar. Kuɔ̱ŋ gatdu ciɛ gatdu cɔw ni jɛn. A cɔw ni jɛn. Gua̱a̱ ci cop thi̱n. Ɛn a ŋun dha̱a̱r ɛ duël mɛ ŋun dha̱a̱r ɛ duël kɛ ɣöö ba ben a tuany ni yɛ remote. Mi̱eth kɛ ni kɛ yɛ kɛ gaat jɔk kuak. Ka wa jɛn a pay back speech. Ɛn a jɛn no̱o̱ŋ a raar kɛ ɣöö ka thi̱n ŋut kɛ dɛm dɛm. Ca kɛ tha̱a̱ny mɛ divorce kɛ 28 kä pay diɔ̱k kä wa kä ŋutdɛ. Ca kɛ ku ka̱m raar a wal min kɔp raar. Kɛ jɛ ca kɛ ka̱m raar ci thuɔ̱k rɛy tëë gädun ɛmɛ jɔɔkun ba luny free. Bi thi̱n a maar thi̱n kɔn raan. Thi̱n a maar thi̱n kɔn raan. Nya tuac nyan kuɛɛr. Ba kä bi ciök kä diɔ̱ɔ̱k. Kä nyan kuɛɛr ya̱t bi kä bi ciök. Päm kɛn päm cikɛ ruɔp raan kɛn a la rum kɛ. Raan kɛn a la rum kɛ diɛ wä yɛ cieŋ ɛ dan. Raan mi ŋu tuɔɔk kä jɛ mɔ ciɛ mari. Raan kɛn raan la rum kɛ päm kɛn päm cikɛ rum. Cieŋɛ dan ci duɔl wi̱i̱di. I̱ muɔlɛ nɛ cieŋɛ tɛŋ rɔ yɛ tuɔt. Muɔlɛ nɛ dan nɛ dan. Muɔlɛ nɛ dan tiɛt i̱ cieŋɛ dan. Tëë män thuɔ̱k. Mëë yiɛn rɛy duël, I don't think tha rɛy kal. Ci gudu kam nhial. Tëë män thuɔ̱k. Kɛ ci thiec män ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Ŋuandiɛn kä riet pi̱t ɛ kɛ piɛt. Ti la dunh wä ba i̱ käp kɛ tet. Cä rɔ dee ku cak la̱r. Mi ci lɔ ruëë wi̱i̱du la wä ti kɔɔrä. Kuoth ŋä pɔl ŋä kɛ jɛ. Gatdu ji̱ lär a cɔwdä mi wä thi̱n kä jar mɛ. Ti kɛt ɛ bä kuoth nhial yɔ. Min yɔ̱ŋ ji̱ kiɛ min wi̱l kɛ ji̱. Ɛ ɣöö ci secret ciekdun cɛ wä jɔɔc. Ala wä kueŋ yɛn an guamɔ ca cieŋ täth. Ba cieŋ bä nyɔk ɛ täth cieŋ dua̱r ɛ nyuur ɛ tuɔɔŋ ŋɔŋ. Ci duŋ da̱a̱n dɔɔr luɔth ɛn ɛ kuën. Gatdu du jiäŋ nɛy ni rɔ̱ kɔ la ɣöö bakɛ rɔl nhɔk la ciek kɛnɛ cɔw cäŋ bakɛ tap kɛ gaat ti 20. Ci ni dee lip ɛn dualɛ kɛ ŋuɔ̱t kuën. Ci ni dee mɛ lip ci ni luat tuac. I̱ ben dhoth ji̱l ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ dɔ̱k kɛ whatever. Lu la raan ɛ watkɛ nɛ mɛ ci maar ɛ la̱r ɛn. Lu raan ɛ watkɛ. Lu nɔni ci tɛth ɛ jek tɛth nyiee kɔr ci ɛ jek tiɛŋ ɛ dan. Lɔrɔ lɔ tɛŋ kɛ jiɛn nya juak. But ci nyiee juak rɔ kɛ kiɛn cikɛ jek rɛy wec. An ɛ kui̱ jakä bi cieŋ ni wi̱i̱ yiër kɛ jɛ mɔ kɛ kɔrä cɛ wä kɛ ŋuŋu, cɛ wä kɛ ŋuŋu. Ba Gajak ba lua, ba Gajak ba lua. Mi ci cɔwdu jɛ, mi ci gatdu jɛ läri. Mi cɛ läri yɛ ŋak. Jalɛ kɛ kuakä. Cieŋ ɛ thuk kɔn ruac ci jiök ɛ kɛn ni ɛn wäär nɛ mɛ. Bä wä kä dhal koc ɛmɔ bä wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ car bä rɔ go̱rä kä walɛ bä rɔ jäkä kä. Kän ni walɛ mi cä jiɛn nhiam wun mi cual Puɔl Biɛl cɛ thuɔ̱k. Ma walɛ yɛn pathɔr thuɔ̱k. Ka kɛɛl ka kɛɛl yɛ puɔr rɛy ŋuɔ̱n thoŋ. Anyway. Bä wä guam ci ma jɛn. Kam na ko̱r wanɛ cie Nyabuay, Nyabuay ɛn ya duec kɛ pi̱ny ni mɔ jäŋ ni kɛ wanɛ thi̱n. Ɛn gat wi̱cɛ ni nɛ päli kɛ ɣöö tëëkɛ ciek. Cieŋ ci wä luny ɛn jɔk kä ɣä nhɔk ɛ ɣä. Ci mɛn go̱o̱rɛ cɛ thuɔ̱k kiɛ cieŋ cɛ jiɔk ŋä ŋäni. I want to start our family. Bä biɛl. Ci luny kä ji̱n dɛmɛ ci ɛn dee lo̱k. Yɛn kɛ man da̱ŋ wäl. Mi kɛ piny ni dua̱ckɛ na kä dee ni rɔ dua̱c kɛ piny ni. Maar tëëkɛ nyäŋni. Ciɛ ni dee lo̱k raan. Thilɛ ɣöö dee mi ci nyiek nööŋ nyieth kä ci cɔw rɔ in buɔl thi̱n. Kɛnɛ cɔw dee, who give a damn? I will deal with them. Unless thilɛ lar ci lo̱ŋ Nyagua. Kɛ ɣöö ci ɛn go̱r jɛ mɔ, jɛn go̱r ŋä mɔ. Ti kuën a cueerɛ for what reason? Raan la a tua̱wkɛ. Cɛ kula män ro̱o̱l ɛmɛ yɔ mɛ a duec ɛ cɔw ri ba inaŋ kä sharing accommodation. Kä safe share. Ko ca ji̱ bi jiäk. Ɛn kiɛl in bä la̱r ji̱ jɛn ɛn. Ci nyan mi nan kiri ben. And I know whatever plan in bä la̱r ji̱ walɛ. Mi ti kɛ plan ala area ɛn ɛmɛ mi wi̱i̱ cop thi̱n thilɛ mi liɛpä. Thilɛ mi liɛpä. Ko ci bi ben ti kɛ plan in bä lätdi. Ci ti kɛ du tɛm everything, I knew everything. You will be damage bi ala di bi rɔ bar wi̱c. Thilɛ wi̱c bi rɔ bar thi̱n jɛn Gambɛlɛ mɛ jian thi̱n cieŋ yɛ daam. Ka thi̱n a gan nyɛ bi cok diaal. Ci tɛ gua̱ bi ka yiëë lany thi̱n tu. Ɛn ni mɛ bi tuuk gɔ mɛ bi tuuk gɔ kɔn ɔ. Ikɛ wä lo̱k ɔ bi riet kɔn bɛ liŋ. Ti rɛy wec ɛn gua̱a̱mɛ thilɛ gua̱a̱ ti thi̱n kiri ni jiɛn. Mi wa̱a̱ wä dhɔŋ nɛn bä la di la thuɔ̱k, mi wa̱a̱ wä dhɔŋ nɛn rɛy tëë gädä bi dhɔŋ nɛn cini bi li bi te du kap yɛ bi te du kap nhial. Gɔɔyda ɣöö ji̱n wërɛ määth kɛ ɣöö ji̱n ci wän wän kä ɛmi ɛn ji̱n ɛ nɛn dee tɛth ni lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. But ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ti bi ni wɛɛn. Dee gap piny ŋɔ̱nɛ Nyagua. 5 years ŋut ilɛ bä te thi̱n. Nyɛ luaar tɔ̱ nyan kuäär ku yiër päl. Wuth kɔn nyɛ Nyabuay wiaa tɛɛr ko̱r kuɔn wän. La yɛ la yu yɛn nyɛ ŋäc nyɛ cuaar a luay kɛ li̱i̱ yɛ kɛ Nyagua Nyabiey. So cia wä dhɔr mi ruac ji̱ kɛ kɛ jala. Ala nɛy ti kɔn kä ka̱riɛn kä lɔw bä kɛ gua̱a̱k ŋuɔ̱t nɛ ŋäc kɛn ŋuɔ̱t. Cia ma̱a̱r thi̱n ci kɛn kɛ go̱o̱r. Kapɛ ko̱r wiaa thi̱n. Nyaadu ni jiäl kɛ ta̱rä kɛ wi̱cdɛ mi ala cien ci kɛn gɔw kä ciɛ ŋɛŋɛ nyɛ rɔɔdɛ kɛ ɣä ɛ Nyabuay kä jiö jɛ ber kä dal koc kä cɛ bä kä dal koc. Kä lɛl rɔɔdɛ ɛ best friend bɛ ben jiäk kä ɣöö ca kuɔ̱ŋ kä tɔp ca da̱k dɛ yarar kä nyam mi da̱k yɛl kɛ da̱k raar ɛ däman tëë dhɔr wurɛ diɛn diɛ ruac kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö nanɛ. I try my best mëë ci wä wi̱c. Ɛn bä pek man di̱t. Cien thok go̱o̱rɛ nyɔk. Kä mi ci ka̱ny wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱ naŋ kä thin a thabia ba yi kuɔ̱ŋ rɛc. Ala ben min juak bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ala ciek la guaak kɛ ɣöö mi kärɛ da̱k. Mi kärɛ da̱k la ti kumɛ ban ŋän. Ta̱a̱ kɛ mercy. Thil ti go̱o̱rɛ ba lat.